Ultimamente varios mata riba nos isla a wordo destrui. Cada pasa tanto tempo tin un pida naturalesa cu ta disparce y un otro condominium cu ta wordo lanta pa laba placa. Ningun hende no sa of ta sigur kico of ken ta tras di tur e destruccion di naturalesa na Aruba. Tin hopi rumornan ta circula, pero esaki sinembargo ta keda un misterio. Ken ta e monster di naturalesa? Awe nos ta bai investigá e misterio di e monster di naturalesa, mihó konosí komo Day Oh wey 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 E monster aki a causa basta destruccion di naturalesa riba nos isla y ta parce cu e nunca ta bay stop. Awe den Isla di Misterio. Nos a bay deep den e misterio. Mas deep ku e kosnan ku bo ta post riba bo Instagram ku bo Facebook keriendo ku bo a bai deep. No, anos sí a bai deep. Asina deep ku nos a papia ku e mata ku a sobrebibí e atake feros aki kontra su espesie. Nos a instalá algun aparato skondí ku ainda nos debe na banko. Hopi por konta bo ta di kiko tur nos a ta kiko tur nos a pasa. Nan a pasa raspa ku nan a pasa raspa primita ku a tapan. Nan a pasa raspa omo dividi omo dividivi. Saliña tambe saliña bon tendí. I mi mi ruman a mangel mi ruman a mangel. Na algun área di naturalesa ku nos a haya un tep ku e mònster di naturalesa lo yega pa rosa mas mata, lokual nos kapta a laga nos sin palabra. Ken ta e monster di naturalesa? For di unda el a bin? Ken mester di tantu tereno asina? Nos no sa, pero locual nos si sa y ta hopi, pero hopi sigur di dje, ta cu e rosamento di naturalesa riba nos isla ta bay keda un misterio te siguiente biaha.